Lansiodd Jim ac Ian, ffrindiau sydd hefyd yn bartneriaid busnes Oneplanet Adventure 4 blynedd ar 10 yn ôl yn Llandegla. Gyda chymorth Banc Datblygu Cymru a chefnogaeth barhaus gan ei rheolwr cyfrif, Chris, maen nhw wedi gallu trawsnewid eu busnes. Gwireddodd Jim ac Ian eu breuddwyd a gwneud gyrfa o'i hangerdd am feicio mynydd, rhywbeth y gall pobl sy'n hoff o feiciau ddim ond breuddwydio amdano. I wneud i hyn ddigwydd, fe aethant ati i gofrestru ar y rhaglen Twf Carlam a chael cefnogaeth Llywodraeth Cymru i helpu i ddatblygu eu busnes. Er eu bod wedi cael cefnogaeth ariannol gan Banc ar y stryd fawr, dim ond rhan o'r cyllid angenrheidiol i ehangu yr oedden nhw'n gallu gael ganddyn nhw. Aethant ati i gysylltu â Banc Datblygu Cymru a ddarparodd y gweddill i wireddu eu breuddwyd. Sicrhawyd benthyciad busnes ac o'r diwedd prynwyd y tir maen nhw wedi bod yn ei brydlesu ers y 2 blynedd ar 10 ddiwethaf. A bellach, maen nhw'n gallu buddsoddi mewn llwybrau coedwig newydd ac adnewyddu cyfleusterau, gan ddenu mwy o ymwelwyr i Ogledd Cymru. Tydi Jim ac Ian heb edrych yn ôl ac erbyn hyn maen nhw'n berchnogion balch ar un o brif ganolfannau ymwelwyr coedwigoedd y Deyrnas Unedig, ym mhrifddinas antur ac awyr agored y Deyrnas Unedig. Gwiriwch gymhwysedd eich busnes chi heddiw ar bancdatblygu.cymru.